Khub chomotkar tini. Ekdike chini takhuk Manik mosodengni gan rwchapmung rwchapkha. Tei kaisa bwkhago bo bosorogo mosok sumani tini tawaisa phunukha. Mosokno ba a sumani abo balai khe twlangma abo sondoh khai. Amswk bwthwi gwnang mosokno bahai khe ba lamao horwi twlanglaikha, abo tei waisa uansukna nangkha. Sobse interesting wngkha nokol chwla sakutwi mwsanai a cherai rok bai. Saboni T-shirt, borokni abo kebo kuno chwlani no T-shirt ma thum gwnai. Borok mwsakhe fit wngya, kintu mwsai thangkha kaham. Rwchapnai chini bukhuk nini Mamita ba mosok sumani bo je rwchapnai bono norok uansugwi nai. Bini rwchapmung tei bini dialogue je samani abo birat babe ang bwkhano tini belai belai uansuk rwkha. Kubuino Maharaja Bir Bikramni bwsa bwtwirok Tripura hano tawaisa sason phirogwi mannai, a confident tini phaikha. Naidi chwng tinini salo, tangwi tinini salo chwng sorkari babe omono palainai. Chini mo hao jokhon jara Maharaj rok tamo khlaikha chini hani bagwi, a proshno swngwi Tripura rajyo borok andolon tisakha. Maharaja rokni photo o nai swtwi kha borok. Maharaj rokno gram gonjo guri riliya. Maharaj bai proja rok Tripura rajyo chali ma thangkha. Kaisa political party ni andolon bai, je political party tini sak jora borok sai tongo, Tripura rajyo o Maharaj rok kuno khlaina nangya. Tini ani proshno, je party a kok sawi Tripura o 35 bosor sason khaikha, nwng tamo khaikha Tiprasa rok bagwi? Nwng tamo khaikha Tiprasa rokni jaga no twiwi? Drun ke drun jaga Tiprasa rokni nwng phatarsa rokno bagwi rikha. Nijeni mani kokno nwng pogwi, nwng kok khok kok phwrwngkha chwngno. Chini borok rok Assam o, Delhi o, Bombay o chakri khainani upojukto wngliya. Tamo hwnkhe achai khe nwng kok khok kok phwrwngkha. Yongla comment swnam sikha chwngno hai khe. Kok khok kok swrwngwi Delhi o chakri manya borok. Ang phatarsa rok bo sao. Tini phatarsa rok porjonto bongni kok khok bono pogwi ABCD ma swrwngkha. Ar nini Tiprasa no khe bongso bilok horiwi yongla gobeng swnamwi a sorkar chwngno swklubi sikha. Kintu chwng Tipra Mothani hapang ADC o achukma ulo chwng swmai tangkha. Mo chini ha, oro chini sason chwng tangwi se chini tangnai, chwng yakar. A itihas no muitu khlainani bagwi se chini chwng sara Tripura bepi Tripura haste gwnangwi tini joto jagani kurum kurum kuthum kai chini takhuk tei bukhukjwk joto jaga tini mo salno chwng celebrate khlaio. Norok uansugwi de man, 184 jon rajatwo chai thangmani itihas no Rajmala no sorkar phaiwi Kerala ni sorkar norok swngdi, norokni bwchwi buchusong swngdi. O Kerala ni sorkar jokhon Tripura o phaikha, kwchangni sorkar jokhon phaikha, saka Rajmala jara nogo toninai, borok greptar khaijaknai. Abo beaini chini rajarokni sason jodi porikhai, Tiprasani bwkha thangchawi phainai, bini bagwi aphuru Kerala phai saka. Rajmala jodi nogo nogo manjakhai, a borok saja sasti mannai hai khe. Chini laibumano borok hai khe swk manna naikha. Kintu takhuk tei bukhukjwk, Tini chini Bubagra Pradyot Kishore ni leadership o Tiprasa rok kaisa thansa wngkha. O thansa ni message bai no chwng der mas ni bising BJP hai party no mechenwi 18 ta seat joy khaiwi Tipra Motha ni haphang chwng aswk. Ebong tini salo chwng no kok sanani muchungo tini jara kotor kotor bodol khai BJP rok YouTube o chwng nugo. Tipra Motha ni MDC MLA rok painai. Kintu agami koyek din bising norok nuknai. BJP ni borok da Tipra Motha o phai, na Tipra Motha ni chitijak rok da BJP o thang. Agami 4-5 din no chehara nukjaknai. BJP Congress kebo tongla Tipra Motha o phai thansa ni lama himpainai. Karon je BJP khainai, bobo sibo ha bai khe kwmai tong. Je CPM khainai, bobo sibo ha bai khe kwmai tong. Je dino bo uansuknai, ani ha kwma mano, ang bo Bubagrani logi songwi, ani hano rokha khainai. A dino mo hall ya, mo hall ni wall pekhagwi, Tulasikhung theke Behalabari porjonto borok jaga kwrwi manjak. Tini ano kwbangma chini warriors rok sao, jodio bo sorkari program, politics theke no politician wngo, politician jitiwi sorkar wngo, chwng pura haplok sakani achaijak bwchajak deputy CM ya, jonogon vote riwi party no mechenwi kaisa party ni wngwi no chwng tini kok sai tongmano bini bagwi chwng ma sao. Chwng social activist, chwng politician rok, sorkar ni moncho bwchaibo chwng politics ni kok no ma sanai. Ang sana muchungo tini, oro onek party chongwi tongo. Agami nirbachon rogo Tiprasa rok painai, Tiprasa painai ya takhuk tei bukhuk chong. Tini o holo jara aswk tongnai, ek somoi oro kebo Tipra Motha ya, ang nijebo Tipra Motha ya. Bubagra Pradyot Manikya bo Congress ni Tripura Pradesh ni President se bo, bo Tipra Motha ya. Kintu chwng tini Tipra Motha ma kha tangwi, ha kosokmano chwng ha ma nangnai, dopha kosokmano chwng dopha no mwthangnai, abo bagwi se chwng tini joto Tipra Motha wngo. Ebong chwng sio agami koyek mas ni bising jara tabukbo dophano siniyako, a borokrok chini thansano nugwi mukti bai mukti bai khai, o ma, o ba, angbo Tipra Motha o join khaijanai hinwi borok phainai. Bini bagwi kha bainani kwrwi, tini ano chini bisingno oro khoroksa phunugo. Kebo kebo Tiprasa kosi hai. Kokborokno Debbarma kok hwno. Tini Maharaja Bir Bikram achaima salang sanai muchungo. Kokborok Debbarmani kok ya. Kokborok sanai Tripura rok. Kokborok sao Jamatia rok. Kokborok sao Rupini Koloi rok. Kokborok sao Debbarma rok. Kokborok sao Reang rok. Kebo kebo tini bo sana muchungjago. Chwng Kokborok saya chini language juda hinwi borok sao. Kintu ang takhuk chwngno sanani muchungo, kokthai kisisa pherma bai chwng juda juda family ni ya, chwng juda juda hodani. Tini kwbangma jaga chwng khe chongo, kokho kok swikwrwini yongla ko bengliya. Ar kuno kuno jaga Tiprasa gosiya rok Ingraji ni signboard khibwi se, tabuk khe Bangla ni signboard rwui tongo. Reporter tini swiyo, they want to improve relationship with the Bengali. Ang sana muchungo, je phatarsa ni kok swrwngwi chini borok phatarni hao chakri se khlai manliya. Tini English medium school phaiwi Don Bosco hai, Holy Cross hai, Yapri Academy hai, Khumpui Academy hai school rok phaimani ulo se tini chini cherairok kebo air hostess wngo, kebo computer engineer wngo, kebo Australia, kebo US, kebo New Zealand o thang chakri khlaio. A jorao se jara Tiprasa gosiya kichu takhuk rok chini Debbarma, Jamatia, Reang no solnai, bhasha miliya wngmano, Ingraji ni signboard no khibiwi kok wanjwi ni signboard borok masi tongo. Abo bai chwng kirinani kwrwi. Mayung khikrokgo swi swng mano, kintu mayung ni kuno wngya. Chwng jara soktikari Tiprasarok, chwng thansa khe Bubagrano logi riwi, chwng Greater Tipraland no ma tubunai. Mo se chini imang, mo se chini swmai mangnai tabuk. Bir Bikram, chini Maharaja, college khulok langkha, Maharaj ni amalo, jara CPM khaiwi, Congress khai juda juda bodol khaiwi, sanai rok Maharaj rok kuno khailaiya, kok thaijak sa borok. Maharaj ni amalo Kailasahar airport tongo, Maharaj ni amalo Kamalpur airport tongo, Maharaj ni amalo Khowai airport tongo hai. Jei Maharaj ni amol paikha, Khowai, Kamalpur, Kailasahar airport kwrwikha, ekmatro Agartala simi se airport. Maharaj ni sasono se Tripura teibo chwngsacha tongmani. Lama simi lama, mayung ni phikungo, holong twi chwngwi twi se. Bahai khlai borok rajprasad tangwi klangkha, Tripura o aswk Bangla phaikha, bhumikompo phaikha, tini jora aro building rege jakya takhukrok. Abo chini Maharaja rokni thinking, ar chini Tipra Kingdom ni power. A power no chwng tewaisa kiphilwi tubunani bagwi se chini Bubagra song chwng thansa ma wngna. Ang thansa se oro tini tongnai. Tini oro rwchap thangnai nokol je chwla sajwk tongna joto kwrwi. Borok jeswk phano chwla rokni T-shirt chumwi modern dance rwgo. Chwng khe chwla bo bwrwi bo siniya doba. Chwngno thokogwi mwsai borok thang bai khai. Chwng sio mo bwrwi bwsarok khwna kebo nurse wngna muchungnai. Khwna kebo school ni master wngna muchungnai, kebo montri wngna muchungnai, kebo doctor, kebo engineer. Kintu chini hano chwng jodi chabwi lang manya hwnkhe borok thangwi nok chakri sannai. Tini deputy CM khoroksa bo elakani thangkai. Ani thani nurse ni bagwi token memo rwo. Clerk o jara interview rijak rok token number ni phaio. Ami changement ni bagwi tini token number rwo. Tabuk token number mangnano nangna ha samjago. Je chini manthai jubok juboti hisabe norokni manthai norok mannani uchit. Kintu rinani bagwibo kaisa khomota mangnani nangnai. Chwng master ni chakri twlangkha 100 jon, interview rwkha 12,000, 14,000 borok. O 100 jon borokno rinani chini kha sawai. Karon chwng naiya, chini kuno cherai bwsarok chakri maya wngwi nogo mukti bai kungti bai borok kiphilwi thangthung chwng naiya. Bini bagwino chwng sao, tini chwng 100 jonno rwkha, thinango jodi agami Bidhan Sabha nirbachono buini bodolno chwng mechenwi haphang jodi chini phaikhai, 27,000 oro 8,500, prai 39,000 bekarno chwng chakri rwnai, chwng amtwi bekar jubok juboti rwnai. Chwng chesta khaio. Tini oro chwng habango phaimani ulo norok khwna khwna pachta zonal tongmani chwng atta zonal swnamkha. Maharaja Bir Bikram achaimani salo ang kaisa nono muitu khlainani muchungo. 33 ta sub zonal tongmani tini 44 ta sub zonal o sokphaikha. Ebong agami 27 tarikh o hom dolong khlai chwng o Tulasikok o tawaisa chini kwtal Tulasikok sub zonal no chwng udbodhon khainai. Tangwi agi liya, tangwi agi habang rok khlailang liya, karon borok naio Tulasikok jogo kwprak borok rok khichlang kolom twi thaiwi bachai jora himwi aro thang sokwi lengmani bagwi dam sani dam ang phungnai. Abo naio. Kintu chwng abo naiya. Chwng naio Tulasikokni borok Tulasikok dabi san manthung, bachaini borok bachai dabi san manthung. Agami din rogo haphang chini khai Tulasikok block no bo chwng tan suwi o Tulashikok, Tulashikok block rwnai, Champahoro je block tongmano, nangkhai Champahor block chwng bumung pharnai. Chwng hai khe tongnai. Tangwi yang nini yang borok hai thangnai. Aswk unnoti wngkha tabuk. Borok aswk porishrom khainani jaga kwrwi khai. Hapung hatai phugwi sorkar joto jaga se lama khlaio. Buini bario thangnai je norok muani kok ya. Bwswk lama kaham kaham. Kintu chini oro phaikhai, chini ADC o prai 1300 kilometer lama tongo. Joto lama no buwa kwrak. Gari thangnai. Joto jaga lama hamya sakni bagwi tini Maharaja Bir Bikram achaimani salo takhuk tei bukhuk song norok uansukdi. Chini hao chini sason kwrwini bagwi tini chwng lama repairing khlai maya. A sason aphuru no phainai jokhon Bubagra bai chwng pal mili je dabi khaimani Greater Tipraland, a Greater Tipraland phaikhai sorok swnamnani daitto rang chini somosto khomota chini thani phainai. Mon bagwi chwng Greater Tipraland sannai. Greater Tipraland sanmani omo kuno tongthok laiwi slogan rwnani bagwi ya hai se. Onek bwrwichwk no chwng swngo. Mami, tini misingo thangwi netarok tam saka, tam saka aboni siliya khoroksa bwrwi naithok phai rwchapmung rwchapma bo belai naithok kha. Kintu netarok tam sai kha abo khe bujiliya. Tini onek takhuk tei bukhuk chong tongmano. Nogo thangwi bwsai bwsa bai swngjak kha, bwkra bwkra bai swngjak kha. Tamo nai phaikha hwnkhe mosok sumani kaisa naikha, bwswk naithothok. Ar tei takhuk Manik rwchabwi thangkha, bwswk khwnathothok. Ar netarok le tam sakha, abo khe tam photor phatar sama simi se khwnathok, ang khe thwi si tongo. Ahai khe wngya hwnwi. Karon thwi le chwng hano mukti khlai maya. Nini bwsa, nini bwtwi, tei khoroksani bwsa bwtwi, borok bobisot tongo. Ha rubber ya. Rubber hai jodi hano sotonwi jodi lorwi mankhai, ek kani jagano 10 kani swnam mankha. Ha khosonwi phaio. Age ani buphani bupha Okromoni Debbarma, Okromonini bwsarok busuk bwswk bangkha. Busukni bwsarok se bwswk wngkha. Chwngno se dambura wngnai achai khabai kha tabuknai. Kintu jaga Okromoni Debbarma song joto jaga swbai watwng borung hogwi je jaga kwlangma jaga jaga. Tinini theke 30 bochor pore Tulashikok bazar Agartala sohor hai thangna agami 30 bochor pore. A jora borok tam chanai tabuk. Mo jaga ni jaga, mo rubber buphang buphang, bahai khe borok chanai. Borok rok kintu a dino buphang, waphang, wakhrai chao hwnwi khwnao norok hai. Kintu aboni bagwi chwng thinangni kokno ma uansukgo. Tini kwbangma deso mairung abiskar wng tongo, tini Bir Bikram achaimani salo chini Maharaj paithak je crown Maharaj achaimani salo no muitu khlaina muchungo. Bigyan, science, technology, tini mairung, emon bhabe mairung abiskar khaio, ja mairung bochoro prai choi bar phosol khai mannai, amtwi mai bwswk achai thangkha. Tar mane nini ek kani jaga tongkhai, choi kani ni jaga thang sogwi nai. Kintu chini haphang, chini haphang chini yago ya, phatar sarok yago hwnkhe, ei ধানের বীজ ট্রাইবেলদের দেওয়া হবে না, hwnkhe paikha. Nini ration shop o tamo phaiba? Yongla kobeng hai mairung phaio hai, capsule hai mairung phaio, chai maya mwnamani bagwi. Kintu joto mairung kaham kaham, nini Khowai, Teliamura, Agartala ration shop o borok bago hai. Tamni bagwi? Chini haphang kwrwini bagwi. Bini bagwino chini hao chini sason ma tubunai. O bigyan projuktino jodi chini Tulashikok, Champahawar, Behera, Nomonjoy jodi tubuna hwnkhe haphang chini mani. Tini ang kok kwbang saliya, duita noroni ruwana rinani kok tongmani, tei tinta program tongkha aro attend ma khainai. Duita thangma khe borok kaham tei kwbang tongna glak. Jotono pai phaiya hambai yapharo. Tinini mo salni bisingtwi dopha thansa wngthung, thansa wngnai chini Greater Tipraland dakti dakti mannani wngthung. Mwswk kok saino Ani kok ang mwthakha, jotono hambai, Tipra dopha yokthung, Bubagra.